C'est un nouveau drame qui touche Fethiwa. Après avoir perdu son frère tué par balles en pleine rue, c'est au tour de sa fille de disparaître. Laurent est récemment décédé à l'âge de 4 ans. La cause et la date de sa mort n'ont pas encore été révélées. Si pour l'instant le rappeur américain ne s'est pas exprimé sur cette perte douloureuse, son ex-compagne et mère de la petite Laurent a partagé la triste nouvelle sur son compte Instagram le 1er août 2021. C'est ma sirène princesse aquarieux incroyable, belle, drôle, vibrante, aimante, talentueuse, intelligente et têtue. Si vous voyez ce post défiler avec son commentaire ou dites-vous simplement je t'aime Laurent parce qu'ils disent que les âmes peuvent ressentir votre amour, a écrit Miami Turquoise en légende d'une vidéo de sa défunte fille. Très ému, de nombreux artistes ainsi que de nombreux internautes ont commenté la publication, apportant tout leur soutien à leur famille. Je suis tellement désolée pour ta perte. Je te suis depuis longtemps et je l'ai regardé grandir. J'ai eu les larmes aux yeux. Je prie pour votre force et votre confort pendant cette période difficile, je t'aime Laurent. Je t'aime depuis le premier jour. J'avais l'habitude de dire à ta mère que tu me faisais tellement rire avec tes expressions sérieuses. Je pouvais dire que tu étais une vieille âme et que tu devais être ici avant. Mais ton sourire, ce sourire de fille illuminait le ciel. Dors si paisiblement princesse, envoyez de l'amour et de la force à votre façon, peut-on notamment lire dans les commentaires. Cette tragédie survient seulement quelques mois après l'assassinat de son frère de Pao à Paterson dans le New Jersey, à l'âge de 26 ans. Fethiwa lui avait alors rendu hommage sur Instagram. Je t'ai déçu mon frère, je suis désolé. Je n'arrête pas de t'appeler et tu ne décrocheras pas et ça ne sonne jamais trois fois maintenant, c'est tout droit vers VM. Je t'aime petit frère, j'ai vraiment pensé que je pourrais te faire sortir avant de devoir faire un post comme celui-ci, écrivait le rappeur de 30 ans.